Hola amigos, JMDS desde el corazón de Sozoranga les saluda a todos los jóvenes del mundo y de la provincia y animarles que esta pandemia pasará muy pronto con la ayuda de Dios. Sigamos perseverantes en la fe. Desde el corazón de JMDS enviamos un saludo a todas las familias del mundo entero y les invitamos a mantenerse en constante oración. Ánimo, que con la ayuda de Dios y la intercesión de María Santísima pronto saldremos de esto. Hola chicos, desde el corazón de Sozoranga les saluda JMDS. Queremos hacer llegar un cordial saludo a todos los sacerdotes y obispos de nuestro país, del mundo entero y especialmente de nuestra provincia, para que no se dejen de caer, para que sigan adelante orando por nosotros y orando por el mundo entero, porque esta pandemia pronto pasará. Desde el fondo del corazón, JMDS y Sozoranga les envío un saludo a todos los niños del mundo y especialmente a los niños de la diócesis, para que con fe podamos salir de esta pandemia, siempre confiando en la mano de Dios. ¡Fuerza, adelante! Desde el corazón de Sozoranga, Movimiento JMDS les saluda. Queremos también enviar nuestro saludo afectuoso a todo el personal médico de nuestro Ecuador y del mundo entero. Gracias por arriesgar su vida a cambio de salvar la de otros. Gracias por devolverles la esperanza a aquellos que la han perdido. Que Dios, por medio de nuestra Madre Santísima, les bendiga y les proteja en su noble misión. Parece que todo se ha oscurecido. El mundo se encuentra muy desolado. Por calles, plazas y parques, todo está vacío. Y un silencio que nos abruma nos ha quedado. El padre Jaime Eras, párroco de Sozoranga y director espiritual de los jóvenes JMDS, un saludo enorme envía para todos ustedes quienes están viendo este video y animarles a que en la persona de Jesucristo seamos valientes, resistamos, sigamos adelante, ya todo pasará. Jesús tiene en sus manos el timón de la barca y aunque parece que ya se hundiera, no se hundirá porque en Él está nuestra fuerza. Bendiciones a todos. Jesús te pregunta.